Selamat pagi semua, ibu-ibu, bapak-bapak, abang-abang, kakak-kakak yang ada adik di sekolah rendah. Hari ini saya akan tunjukkan pula bagaimana kita menggunakan jari sifir 9. Ada dua cara sebenarnya. Cara yang pertama sudah pun saya tunjukkan dulu, yaitu 9 kali 1, 9. 9 kali 2, 18. 9 kali 3, 27, 9 kali 4, 36, 9 kali 5, 45, 9 kali 6, 54, 9 kali 7, 63, 9 kali 8, 72, 9 kali 9, 81, 9 kali 10, 90. Oke, itu cara pertama. Cara kedua ialah sifir menggunakan jari ibu jari dahulu. Oke. Mari kita tengok 6 9 6 7 8 9 sifir 9. 9 kali 6 berapa jari yang Anda tutup? 5 mewakili 50. Jadi yang tinggal 1 darab 4. 1 darab 4 sama dengan 4. Jadi jawaban untuk 9 darab 6 ialah 54. Bagus. Jadi sekarang kita pergi kepada sifir 9 darab 7. 6, 7, 8, 9. 7, 6, 7. Berapa jari yang kena tutup? 6. Ataupun mewakili 60. Jadi jari yang tidak ditutup, 1 darab 3. Sama dengan 3. Jadi jawabannya adalah 63. 9 darab 7 ialah 63. Kita pergi pada sifir 9 darab 8. 6, 7, 8, 9. 6, 7, 8. Oke. 9 darab 8. Jari kena tutup. 4, 3, 7. Ataupun wakili rumah puluh, yaitu 70. Yang tinggal 1, 2. 1 darab 2. Jadi 2. Jadi 9 darab 8 adalah 72. Senang kan? Oke, kita teruskan dengan sifir 9 darab 9. Kalau kita gunakan sifir 9, senang ya? 9 kali 9 ialah, nah, ini jari yang ke-9. Jadi 81. Tapi kalau kita gunakan sifir bermula dari jari tengah ini, jari ibu jari ialah 6, 7, 8, 9. Darab 6, 7, 8, 9. Jadi 9 darab 9 ialah berapa jari yang kena tutup? 8 ataupun 50. 80. Yang tinggal 1 darab 1. Jawabannya 1. Jadi 9 darab 9 ialah 81. Demikianlah ajaibnya penggunaan 10 jari yang diberikan oleh Tuhan kepada kita. Jadi jagalah baik-baik jari kita nih, supaya kita dapat gunakan jari ini untuk mengira sifir. Jadi untuk anak-anak yang melihat video ini, bolehlah belajar sifir ataupun minta bimbingan daripada ibu bapak supaya lebih cepat paham. Tapi sebenarnya senang saja sifir menggunakan jari ini, sifir tangan kita panggil. Oke. Jadi sampai jumpa lagi untuk
video-video saya yang lain. Kalau Anda suka video ini, subscribe, like, komen, bagi komen ataupun idea-idea baru supaya kita boleh belajar lagi perkara-perkara yang baru. Dan jangan lupa share. Mana tahu orang lain pun mau belajar kan sihir tangan ini. Jadi untuk hari ini sekian, terima kasih.